Assalamualaikum teman-teman. Jumpa lagi bersama saya Ria Mboe Anak Channel. Di video kali ini saya sedang berada di Salmon Lake di daerah Nantou. Hari ini saya mau bersepeda mengelilingi danau matahari bulan bersama si kembar dan keluarga. Yuk teman-teman, daripada penasaran, simak dan tonton video sampai selesai. Dan jangan lupa kasih like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum. Bye-bye. Okay. Thank you.
我送我的，我下去他叫着。忘了。我帮你拍照下来。对啊。好。好的，没问题。OK。现在这里中间了。可以。楼梯啊。他说走到楼梯的话就停了，所以我们现在中间没。可以，可以，有楼梯啊，就别。 是不是要骑到那个，没办法上楼，没办法再骑，现在一半了。运动。啊？ 这里在画画那边呢。我在那边呢。 安摩子安。